Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog kuj nyob zoo rau cov khab nab kam kas txhua tus na yom. Ntawm no kuv yog Hais Nis Hawj, kuv nyob teb chaws Nplog na yom. Kuv los hu tij laug Xyoob Lis ib txoj nkauj muaj npe tias Kuv Hlub Neb los yog kuv los rap tij laug Xyoob Lis txoj nkauj tias Kuv Hlub Neb peb mloog na yom. Niam thiab txiv kuv yeej hlub neb, tiam sis txoj kev txaj muag ua rau kuv tsis pom qab teb. Yeej yog txiv neej yawg, tiam sis cov lus hauv kuv nruab siab tsis muaj peev xwm muab piav tawm los rau neb. Es qhov hauv kuv lub siab xav hais ua ntej ces yog thov txim. Thaum kuv hu mej pem kuv kuj coj zoo, tiam sis thaum twg koj cawv xwb ib nyuag txawv, lub siab dawb poog ua siab dub, hais lus phem thiab fab neeg tua tus neeg ntxim ntxub ces twb yog kuv. Thaum twg tawm rooj tsis khe yog nom yog tsav, yog qaug dej qaug cawv ces nrog luag tej sib cav, ua rau neb ua niam ua txiv xwb poob ntsej muag thiab txaj muag tag. Phem npaum ntawd los neb tsis sawv ntawm kuv ib sab, hais rau kuv tias kuv yog nej tus tub, tsis muaj ib hnub nej yuav tsis pab thiab nej tsis hlub. Txog niaj hnub niam no nej yeej tsis pab thiab nej txhawj nkha. Thaum kuv hluas nej hais li cas los kuv tsis yuav, tseem npam qhav los ua kuv zaj nrog nej sib cav thiab hais lus khav. Nej tej ces lwm hnub kuv muaj kuv cov kuv mam li paub. Tam sim no kuv yug tau ob tug tub kuv thiaj tau tau hais tias twb yog vim muaj neb thiaj muaj kuv, yog tsis muaj neb lub neej tsaus ntuj. Nej txoj kev hlub nej ces los rau kuv, dag tshav ntiaj teb thiab siab tshav lub ntuj, sab nkaus no kuv thiaj li sau los qhia rau nej hais tias ua tsaug. Twb yog vim muaj neb thiaj muaj kuv, yog tsis muaj neb lub neej tsaus ntuj. Nej txoj kev hlub nej ces los rau kuv, dag tshav ntiaj teb thiab siab tshav lub ntuj, sab nkaus no kuv thiaj li sau los qhia rau nej hais tias ua tsaug. Kuv hlub neb, kuv hlub neb, kuv hlub neb, kuv hlub neb. Txiv, koj puas nco qab thaum kuv muaj 16 xyoo koj nkag los hauv kuv txaj, koj nrhiav tau ib hnab xav, koj cem kuv tias tub ua cas koj tsis txawj xav, koj tsis paub hais tias kuv lub hom phiaj yuav pes khwv tas npav kom nej txiv txiaj thiab nej muaj nyiaj. Kom lwm hnub yog kuv tsis nyob luag tej thiaj saib taus nej, tsis cem tias nej yuav tsiaj. Txiv, kuv paub koj khem txog peb lub neej tiam sis ze no xwb peb yeej loj. Lub neej tsis tau kho kho tiam sis yeej nyob tsis nyog, hais rau peb cov me nyuam ces nej txhob txhawj lawm mog. Kuv yeej paub hais tias yeej muaj ntau zaus nej kuj tu siab rau peb, vim thaum hu xov tooj xwb peb tseem no tsis xav los teb, vim txoj kev tub nkeeg tseem ntshai nej txiv thiaj raug nej cem, tiam sis txhob coj qhov ntawd los xav tias ntshe peb peb tug muaj no tsis txawj hlub neb. Es kuv yeej paub tias nej hlub kuv, vim thaum kuv ho yug tau kuv cov tub, nej tsis tua npua, nej tsis tua qaib, tiam sis nej tua ob tug nyuj thiaj rau kuv pom tau thiab kuv ntseeg tau tias nej yeej hlub thiab khem txog kuv, siv tag nrho qub zog los hais cov lus. Hais Nis Hawj tsis dog dig na, nws kuj hu tau zoo heev li. Ho muaj, kuv pom zoo nkaus yog peb tug xib fwb yom. Xib fwb Teeb koj tsis tau tawm los yom, los yog tias koj los tom qab na? Nws haib dhau lawm, nws coj kuv mus rau qhov xtuas. Lawv sib txeeb tas lawm ces cia ib tug rapper mus rau lawv nrog lawv. Haib tau mas li os, nws lub suab zoo, peb los tseem muaj ntsis yuav tuaj peb tus rapper a kub thiab lauj. Kuv nej tug rapper, kuv nej tug rapper ntxiv na, thiab uas nws rap los zoo thiab qhov nws hu los kuj phim qhov rap thiab na yom. Kuj tsis yog tias yuav hu npaum li cas tab sis mas nws hu tau los phim qhov rap ces uas qhov ntawd ces yeej zoo lawm. Tsis tas li ntawd los nws kuj ua lub li tus rapper kiag thiab na ces uas kwj mas kuv nej tug rapper ntxiv. Lis Las kuj tau thiab, Lis Las tau thiab, nws kuj hu rap los tau thiab yom, hu string los hu cov nkauj xwb los kuj tau thiab, kuj pom zoo thiab, tso nws cover pes xav hnov nws hu lwm txoj ntxiv. Xib fwb Nuj Sua xaiv puas yog? Yog kuv xaiv thiab. No ces nws txawm tig rau ICU lub suab los yeej yog ICU, ho tig rau Kub Qav Kaws lub los yeej yog tig rau Kub Qav Kaws lub. Nws muaj qhov xav maj heev os, nws keej heev na. Kuj xav pom nws mus hu, nkag loj hu ntawd. Xav hnov tom ntej hu ICU lub suab peb mloog ib zaug na. Yog, nws qhov attitude thiab dab tsi nws qhov a loos zoo kawg nkaus na, nws feeling nws kuj hu tes thij loo. Ces nrog koj zoo siab na Has Lis Hawj. Es yog li ntawd ces koj xaiv peb tug xib fwb no seb koj xaiv leej twg ces sau ntawv tuaj qhia rau Hmoob Singer. Yog li ntawd peb mus saib tus next one os.